Mơi dơ̆ng păk lĕ yang ană ƀôn sang hă? Kah kai, kah čon, sơi, ia, pa prŏng. Ti ia čô ia, kah čô ba, na ia. Em sa, pah thu. Tŭ pơ sang pơ anăm huă sơi, đŏk kơ tŏp huă sơi lĕ. Pơ anai, pơ anai berban kai pa tŏ. Pa ia. Tơ lu ngơi rŏk, ngă. Ia huă sơi hil mơ̆n, ñu anŭn, đŏk hyu dong. Đŏk hyu dong, băt leh sơng bơ̆n. Băt leh. Pơkiat anŭn yơh, na anŭn. Leh pơkiat anŭn. Hello, hello, guys. Anai ñu tơ ƀôn sang, so, plơi pla kơ mơi. Ơ, ƀu. Today, like, ƀu, mơnil kơ lu jơ̆ khŏm rơi kơ mơ̆n. Three of us, four of us. Mơnil kơ ngă yơh. Sometimes we feel like, mơnil kơ ngă yơh. Ngă tơ̆ng yơh. But actually, like, we are so tired. Blŏng tơ̆ng. Ơ, ngă. Lĕ pơ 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 pơ. Lĕ pơdih anai ñu nô. Mơnil lăk lăk ñu tlĕp anai. Tlĕp. So what your name? What is your name? Yeah. Ñu anăn, ñu lĕ anăn khua. Kơ pu Jul. Yes. My name is Jul Kapa. Bơni ƀôn sang hă. Anai yơh tơ ƀôn sang, mơi hrơi anai lĕ ƀing ayŏng adơi kơ mơi hrơi pă ngui pơtač ia anai. Anai črang ngui rŏng ƀôn sang rơlang. Kâo dah. Yê. Yê kâo dah. Yô, yô. Ih tha tơ ƀuh ih tha. Ih tha mơ̆? Hơm. Ƀuh yô. Kâo dah. Anai mơi ah. Krăp ih dŏ sang lah, dŏ ah. Mơi biă anai bơngiao anai dơ̆ng, kiăng tơgul bĕ tơlơi pơmĭn sang kâo ngur kar ui ui anăm sang. Sang hiăp lai biă. Ơ, thầy, pô la, biă pô kiet. Thầy, tơm yăm. Anai kơ dưi kiăng tač krŭng pơtĭ čar tač, lah biă kơ Yuan. Kơ ană ƀôn sang Dêga ta hia lah rŭng rê mơ̆ ta yơh. Anai ƀơ̆ng ai brô čih. Web, web kâo anai. Anai ta dŏ anai, thê kon, thê kon, ta dŏ anai yơh. Anai thôn quê anai. Ta dŏ hă? Hă. Thôn quê, ô. Tính thuộc nó Bangkok thôi. Thuộc Bangkok hả? Hai năm đơ̆m mơ̆ng rai đơ̆m dih. Hai năm 25 dih. Hello, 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 jam tao. Yơh rai ñu krê. Yang nao, yang khua nao krê. Jam ƀuh. Bơleh. Ơ, kiăng kơ mơčrŏ brơi. Kiăng anai kơ črŏ brơi anai. Ơ, ñu mă anai, anŭn mă jai. Học hành gia mơ̆. Yơh. Ơ, đơi suai hơdip. Đơi suai, đơi. Hlâo hơdip anai, bơ̆t anai, bơ̆t. Ơ, ñu djăp hĭ bơ̆t lăng, suai hơdip. Ơ. Kơ mă hă. Anai kơ črŏ brơi kơ plik anai. Đơi, đơi, anai plik anŭn. Ơ, anŭn, anŭn, tai hăng thek anŭn. Mơ̆ng khai anŭn mơ̆n. Mơ̆ng khai anŭn mă hăng anŭn lăm bơ̆t yơh. Dơ bơ̆t anŭn, dơ, dơ bơ̆t anŭn. Thâo yơh. Tai hăng thek. Anai thek. Tơlŭk anai thek, tai lĕ dơ, dơ khĭn mă mơ̆ng anai lĕ. Dơ mơ̆ng anai dơ khĭn mă. Lŭk anai ƀuh yơh. Mă ñu anŭn mơ̆ yua anŭn kơ plai dih. Mă ñu lŏ iPhone anŭn mơ̆ yua kơ plai mơ̆. iPhone mơ̆ lah. Ơ, ta čih, ta čih mơ̆ dih. Čih mă gah čom dih. Kâo čing glaĭ hă, kâo čing glaĭ anai video ih hă. Kah ih kâo kơ ih kơ ih. Ñu lăi anai lĕ ñu hmâo rưng. Ñu pơrưng anai kuai ia kan tŏ. Ñu pơnah jruah tŏ. Samơ̆ pơnah jruah anŭn. Mă djai hmâo anŭn ñu tông anŭn. Ñu ƀu kuai ôh. Ñu ƀu prăk ôh anŭn. Tông. Ba ƀŏk ñu. Prăk ñu ƀu lĕ mơ̆n. Păng taih. Păng taih kiăng, păng kiăng lŏ hă tơpul. Lăk yơh phao anai. Pă tơbiă ai pô hă tah lĕ, anai. Lĕ, lĕ. Tơm rup tia anai tơm, hă? Tơm, hă? Tia anai, hă? Tia anai tơm. Anai ngă sai pơkŏn anai yơh. Hă. Kiăng, kiăng pañ, hă? Tơlip, tơlip anŭn. Anai. Pañ. Anai, anai. Pañ dih. Tia anai anŭn blung pañ. Ră ruai tŏ ta. Lu arăng kiăng kơ, samơ̆ arăng ka ƀu thâo. Kơnang anŭn pă ñu klăm prŏng. Kơnang ñu lu. Klăm prŏng lu. Kơnang ya. Ih, ih, đơm ñu ih yă lĕ lĕ anai dah ih yă lĕ anai. Hmâo črê dah klah. Kơ mơ̆ arăng ruai lịch sử ah. Lịch sử mơ̆ kơ plei Thái črê dah hmâo lĕ dŏ mơ̆ Thái. Lĕ dŏ mơ̆ boh plei anai. Ih, ih, črê dah pă anai tăp hê mơ̆n, hơnai dŏ anai mơ̆n. Apa? Khao, khao mơ̆ tăp hmâo. Tăp dŏ ñu boh plei, tăp boh xã, tăp boh huyện, tăp. Tăp anŭn mơ̆n. Khăp kơ tăp ñu Yuan, hă? Kơ ñu hăm mơ̆ ñu nuôi kih lah. Mă mơ̆ng Kur ñu. Mă mơ̆ng Kur, Thái, Myanmar, Indo. Rup, rup, rup Kur. Rup, rup. Rup lah. Anŭn kơ lĕ yua in dah. Kơ lĕ mơ̆ng sa rup dah. Itu čar arăng, dah mungkin čar arăng, oh, kasihan. Anŭn lĕ Yuan ini dia. Kâo tơlĕt theo hă? Kâo tơlĕt pih hă? Ƀing anŭn ih đang mă wăt. Kơ quay lĕ phim deh. Klăk ta čoh ta kơ. Ơ, ƀing ñu čoh anai klăk ta kơ. Pao mŏ thâo, anŭn. Anŭn. Anai ƀơ̆ng mă thar anai. Email hă? Kâo ngă đah kơmơi čĕ. Tih, tih mă anŭn. Anŭn đah kơmơi. Anai kâo ngă đah, tih, tih mă đah kơmơi. Mơ̆n, ƀai mơ̆n, ƀăm nŏk kŏk kĕt nŏk. Ƀăm nŏk, ƀai mơ̆n tih brơi dơ̆ng.